Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera Festivál Kafé Leorema Bazartete Likisá, Leobali, nu'udar inisiativa krusiál atu valoriza kafé, la'ós de'it nu'udar komérsiu, maibé nu'udar parte integradu husi istória no kultura Timor-Leste nian. Festivál ne'e ho tema Lori Sidade mai Foho, sai nu'udar konvite ida ba komunidade sira iha sidade atu vizita fatin produsaun hodi haree rasik kualidade kafé Timor-Leste. Jerente Kafé Leobali, Emanuel Lobato hateten, tema ba festivál ne'e reprezenta vizaun ida hodi prepara komunidade ba desentralizasaun administrativa no podér lokál, nune'e komunidade sira labele konsentra de'it iha kapitál Dili, maibé bele fila ba knua hodi dezenvolve sira-nia knua. Atu hatete de'it katak Leobali ne'e grupu ida, grupu ida ne'ebé asosiadu husi foin-sa'e sira Leorema nian. Ami servisu utiliza plantasaun kafé para dezenvolve turizmu komunitáriu integradu iha Leorema. Servisu ho Leorema oan sira hotu. Ohin, ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, ita organiza eventu Festivál Kafé, ho nia tema maka Lori Sidade ba Knua. Iha knua mak ita-nia sidade. Ida-ne'e mak hakarak hato'o hela ba ita hotu, dala ida tan agradese ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ba dispozisaun tomak, avó nia prezensa, halo ami badinas liután atu servisu. I ami-nia moto servisu mak ne'e, servisu, servisu, servisu to'o mate. Xefe Estadu mós apela ba komunidade sira iha suku Leorema atu labele oho animál fuik sira, espesiál balaku no meda, tanba kafé lakuteen ne'e folin di'ak iha estranjeiru. Nune'e husu ba komunidade sira atu kuidadu ai-laran tuan sira hodi bele fó protesaun ba animál fuik sira. Ohin mai iha ne'e mós atu partisipa imi ba feira ne'e kafé. Kafé ne'e ke produtu ida importante tebes ba Timor nia istória, Timor nia ekonomia, liuliu ba kiak sira-nia ekonomia. Kafé ita-nia identidade, ita-nia kultura. Ita tenke dinamiza plantasaun kafé sira. Tenke halo di'ak liután, tenke aumenta. Tau matan ba kualidade i tau matan mós ba kuantidade, ba volume. I Timor-Leste tomak, ita tenke haree, governu tenke haree tau matan loloos ba kafé. Tanba ita haree tinan sira-nia laran ne'e, konsumu kafé iha mundu aumenta maka'as. Tanba Xina tama iha merkadu kafé, uluk iha Xina kuaze la hemu kafé, agora aumenta. Se Índia mós aumenta, muda ba kafé, se tuan husi chá, ne'e folin kafé sei sa'e maka'as iha mundu. Iha ne'e iha karik laku meda. Ha'u husu ba populasaun labele oho animál sira-ne'e. Kafé lakuteen ne'e folin boot tebetebes. Folin boot iha Hong Kong ne'ebá, iha rai ne'ebé-ne'ebé, iha Japaun. Kilu ida kafé lakuteen ne'e bele hetan dolar 500. Kilu ida de'it. Ne'e ha'u haree ha'u-nia matan. Kafé lakuteen ne'e mai hosi laku duni. Se ita oho laku, kaer meda sira, oho arbiru. Ha'u husu ba imi, favór. Halo ezemplu ida, sai ezemplu ida ba protesaun animál. I protesaun ba ai-laran, ba floresta. Kafé Leobali uza plantasaun ai-kafé hodi dezenvolve turizmu komunitáriu no loke oportunidade ba dezenvolvimentu ekonómiku sira seluk, liuhusi promosaun produtu, ortikultura no pekuária.